Oro o jaga o protek bosoro no o jaga o Kali mwtai kailaio. Ebong birat khe borok jome o jaga chakya sida oro. Oro phaina hwnkhe Teliamura ni simi phaikha hwnkhe Mungia kami sokima swkang. O jaga lama gandaro no. Hwnkhe yang khai ang jeta phunukna muchukmani abo wngkha ihi yango. Yango naila. O mo khai sabo ano phunuknai phari. Omo khai chini je Tripura raja, Tripura rajyo, Tripura hoste. Rangchak Tiprasa hwma hai chini Da Ojit. Chini Da Ojit o reporter bo hwma hai je Rangchak Tripura, kwbwi kwbwi Rangchak Tripura chini. Tamoni hwmale chini Tripura hao je kai abono ongo. Rubber kaidi ongo, kuai kaidi ongo, dragon fruits, thaichuk hwnwi je khlai bebak si ongo chini oro. Amo chini omo rangchak ha. Hwnkhe omo khai chati soknai hwnwi khana. Omo khe bongsoni chati. Bongsoni chati phone. Bongso bolte tamo bukti bongso? Tiprasa. Tiprasa bongsoni. Mane Tripura rajyo je tongnai rok jotoni bagwi. Ake wansa dul tongnai bwla ro. Ei abo sadi ta kba. Chini Tripura hani bongso je tongmani wansa sikam je tongmani ha bongso no dului oro borokni mungwi chati sokjaknai. Hwnkhe yang khai tai ekta, duita, tinta, chaita. Yang kaibrwi, ayang kaibrwi. Abo khe wngkha atta district tongo chini Tripura o. Atta district ni hamkrai ni bagwi, haino bwla? Hamkrai ni bagwi oro chati sokjaknai. Hwnkhe khwna. Saripang bolte chwng ayang chini je o je engko main program. Main program ni. Hwnkhe oro nograyung ni sabono kobokjak kha? Chwng oro kobok kha chini tribal welfare minister. Acha, montri no, borok bwra montri Bikash Debbarma no kobok kha. Tai? Tai EM Komol Koloi, EM Komol Koloi, EM Komol Koloi, TTAADC ni. Tai chini Ang nije bo tongnai, ang to, ano to kobok ya phaji ang ma phaini ani elaka se hwnkhe ba. DM Khowai. DM Khowai, tai SDM Teliamura. Acha do. BDO Mungia Kami. Acha, belai hamani. Hwnkhe oro hor hopung mela cholinai, hwnkhe tei orchestra bo cholinai, na kirton, cultural program na, parani chwrai khwrai. Abo belai kaham, hopung hopung cholinai na, na tamo? Abo hopung cholinai o je. Acha, Kali Puja ba, Kali Puja ba hor chong hwnkhe. 17ta amchaini phainai abo chwng kaisa branch hisabe tongo. Acha. Kaisa kaisa branch ni phaiwi o jaga borok mwsamung mwsanai. Acha. Chini kanmung kanwi ta. Kanmung kanmung chini kanmung chumung mwtaini lobwi mwtaini. Acha, mwtaino lobwi, acha, ba. Ang bo ma phainai. Haya khe tai sujuk mangrak. Ang age DSP, DIB, Inspector DIB tongphuru bo khobor mankha. Abo wngkha 2014, 13 o. 13 bo phainai hwnwi wansakha, kintu nokni ma ano soya na. Hwnkhe khwna soni bo so soni soya saimaya. Hwnkhe 13, 14 tongkha ang 2 bosor aphuru maya. Hwnkhe o TSR thangwi to tai sujuk kwrwi phainani. Aphuru baiya, hwnkhe taklai naigra ta, ma ano soso. Haiya, taklai tole ani duty ani elaka hwnkhe ma phainai no. Borok phaiwi oro naiphaidi, baikhlai chati soklai. Hwnkhe omo belai ang nugwi belai mane omo chini dophano ang phunukya sak tongwi mangra kha hwnwi live o ma phaikha tao ang. Kha hambai norokno jotono. Phainai na bwle norok jotono? Phaidi do, ang bo tongnai. Hwnkhe ai jara jara ang bai kok sana muchungnai rok, photo tisana muchungnai rok, adino photo mwnakma khai light kwrwi photo tisalainai chwng. Da hambai norokno.